Malɛ kɛ run waŋä ɣän Ci Brown Bol kä Naath International Radio of America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok Naath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn thaak wäl ɛmɛ go̱o̱r ɣöö tëëkɛ ti bä la̱t yɛ ti bia rɔ̱dun pal piny kɛ kɛ. Ɛn walɛ cäŋ kä 5 kä pay ɛn ŋuandiɛn ruɔ̱n 2026. Täämɛ mɛn bia ŋa̱c kä banɛ ŋa̱c kɔn Nuääri ɛ kuɛ tɛm kä generation ɛmɛ wä. Mɛn generation bi luny bi lɛl ben kɔn ran ɔ. Ɛn ɣöö tiɛtnɛ jɛ gɔaa ɣöö mɛn yär ciɛŋdan mɛn yär dhɔran ɛ wut pa̱a̱ny. Kɛ ɣöö la duŋdan mi gɔaa la jɔk wi̱i̱ a cam guɛ̈r a tɔ̱diɛn ni ba wee ca kɔn bi kuɛth i̱ ka̱m ni jɛ raan. Biɛ lo̱k i̱ cam mi jiɛn duŋdu a bi liɛl kɔn tuuny yɛn a ji̱ gɔaa lutdi rɛ na kulɛ wä nyɔk ɛ muɔ̱c i̱ yɔɔ. Ey i̱ ba ŋä kuɛth. Ɛ jɛn yär ciɛŋdan ɔ, ɛ jɛn däk ciɛŋdan ɔ today. Mɛn ci ja̱ŋ cɛ gua̱a̱th jiäk kɛnɛ jur diaal ti kɔ̱kiɛn ni Nuääri kɛ nɛy ti gɔw. Ilɛ kɛn duŋdiɛn mi gɔaa thöp kɛ nhiam. Cäŋ ba liɛl yɛn wä ŋɔth thi̱n i̱ yɔɔ. Ci kɛn a ŋäc. Köön ɛmɛ jiɛn ɛ ci tuɔɔk jiɛn ɛ näk Ga̱a̱c Tut. Ɛ ku Ga̱a̱c Tut wut mi yual i̱ Kuɔt a Tem Gua̱l Län wut mi yual i̱ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ kuk ɛ jɛ kuäär. Kä kɔn ben i̱ kä raar kɛnɛ kɔŋ col ɛ cäŋ kɛn i̱ Bil Pa̱a̱m kɛ wut mi yual i̱ Matim Nhial. Ci wut mi yual i̱ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ wä ben kɛ ben ɛ ni ɛn thɔ̱ŋ ɛmɔ kuɛ ŋäc kɛnɛ wut Nuäärä la raan ben ɛ kä mɛ kuäär mi bëë kä ruaadɛ. Ca nyɔk ɛ la̱r rɛy Baibol bä wa kɔn i̱ ka̱m ni thuɔ̱k thuɔɔr mi te waŋdu raar bi waŋ bi mi te waŋ dämuɔɔr kulɛ wä ka̱m raar. Wut pa̱nydan ciɛ jɛn däk ciëndan ɔ. Wɛl gaat kɔn banɛ kɛ ŋi̱eec ɛ gɔaa kɛ jɛn ta̱a̱m ɛmɛ ɛ wä kɛ wä nhiam. Ɛn ɣöö ji̱n kɔn ria̱ŋ kɛ duŋdu ɛ bi liɛl lutuuny kɛ nhiam. Bi raan kulɛ wä moc ɛ ciɛ ŋa̱c i̱ ci ti diaal cikɛ secure. Kɛ ɣöö wut jäŋä mɛ näk ɛ kɔn kɛ jɛ mɛ ɣöö canɛ kuany cäŋ ɛ pan. Ciɛ ŋäc ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ dee kɔn la kua̱r kɛ jɛ. Ɛ jɛn näk Ga̱a̱c Tut ɔ. Kä jɛn ɛ ci bi tuɔɔk bä mëë canɛ Riɛk Macar bä ba̱ny piny kɛ 1991. Ɛmɛ nyin jɛ lap ɛ nyin dɛɛr ɛmɔ nyin luaal ɛmɔ cuali Thaban ɔ, ɛ jɛ ram mɛn dan ɛ kɔn kac raar. Ɛ wä kä Gäräŋ. Kä la Riɛk Macar bɛ käm ni jɛ nɔk ɛ ciɛ ci ni diaal i̱ lɛl nɛmɛ lɛl ɛnɛ i̱ yɔc cɛ luny jɔk. This time Thaban Dɛŋ Ga̱a̱c te ni lac riɛm thi̱n. Cɛ la jɛn wut mi la cuali Riɛk Macar ɛ ŋäci. This Riɛk Macar ɛ different. Ŋäcni jɛ ni ɛ walɛ. Ɛn ɣöö South Sudan ɛmɔ mi wun nɛy wä luny jɔk ku gɔɔydɛ la ɣöö ci nɛy kulɛ luny jɔk ce̱tkɛ mi la na lät yɛn i̱ wal yɛn ɛ wut mi la cuali Lo̱l Nyakiɛɛr. Ɛn ɣöö gɔɔydɛ ɣöö ci nɛy luny jɔk Riɛk Macar cɛ bi a jɛ Riɛk Macar ɛ dan. Ba Riɛk Macar mi dɔ̱diɛn mi bi jal kɛ wuni ti gööl mi bi jal kɛ dangerous people. Ɛn ma thɛ yɛn dee lar yɛn Nuääri diaal gua̱thnikun diaal ɣöö wut pa̱a̱ny ɛ jɛn däk kiɛndan ɔ. Ɛ jɛn ɛ beny kɔn wun ɛ yual Riɛk Macar piny kɛ jɛ kɛ 91. Kä ya gaat kɔn diaal thuk kä Jubɛ. Ɛ jɛn ɛ ci ben tuɔɔk cäŋ ɛ pan. Ɛ jɛn ɛ banɛ bɛ kuany wun ɛ yual Salva Kiir Mayardit ɛ ba president i̱ wut pa̱a̱ny. Lo̱k kɔn ɣöö cam kɔn duŋdan, lo̱k kɔn ɣöö riäŋ kɔn ŋäc nyin kɔn. Thöp kɔn kɛ i̱ ba wä ba na kuɛth, kuɛth kɛ ji̱ ŋa? Kä mi ci kɔn rɔ mislead kɛ jɛn ni kä gua̱ndɔɔŋni kɔn ɛmɛn mi ce̱tkɛ walɛ cɛ cieŋ mi ben da̱ŋ ni piny dhɔn Nuäärä. Wɛl cɛ bi tuɔɔk. Bakɔ kä ti tɔt ti bakɔ kä ŋi̱eec kɛ ŋäc ŋuani ɣöö kɔn ria̱ŋ ɛ bi liɛl lukeny. Kɔn ria̱ŋ bi raan kulɛ moc. Ɛ biɛ kɔn diɛl guic i̱ cikɛ ro̱ŋ bä a ken kɛ ro̱ŋ yɔɔk ɛ nyin ku cu raan nyɔk cu raan moc. Ɛ jɛn mi yaak ja̱ŋ kɔn kɛ jɛ today. Ma thiec ma a wä lɔcdun ɛ gɔaa ɛ jɛn däk kiɛndan ɛ jɛn näk Ga̱a̱c Tut ɛ jɛn ɛ ba Riɛk Macar bä ba̱ny piny kɛ 91 ɛ jɛn mi ŋot bɔn dämɛ bä. Ŋot kɔn beny kɔn Riɛk Macar kä da̱k kɛ ni cieŋ ɛ lar kɔn ɛ Riɛk Macar tekɛ riɛk. Kä ciɛ Riɛk Macar ɛ wut däŋä mi canɛ ŋi̱eec i̱ canɛ jɛ ka̱m ŋuani diaal i̱ bɛ kɔn ruac i̱ bɛ kɔn mi̱eth i̱ bɛ kɔn lɛl i̱ lo̱k kɔn rɔ̱ kɛ jɛ. Cɛ cu ben ta̱a̱ pa̱ny näkɛ ni kɔn diaal thuk ni kɔn diaal mɛ ram mɛ moc ɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r bä näkɛ liɛlɛ. Ɛŋu inɛ i̱ tekɛ i̱ cu nɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ bakɔ kä ŋi̱eec kɛ nyin tiɛɛni kɔ. Ɛn ɣöö kɔn ria̱ŋ ɛ bi lɔcdu rɛ̈ɛ̈n ɛ dɛɛr. Kiɛ bi liɛl lukeny, here we go. Ɛn jɛn ɛmɔ nɔ ma thiec ɛmɔ jɛn ma thiec ɛn go̱o̱r ɣöö bia liŋ yɛn Nuääri wu. Ɛn ɣöö wut pa̱nydan kuanɛ jɛ dee diɛl guic this time. Cɛ bia wut pa̱nydan ɛ jäl kɛ kɔn ɛ wal no cɛ bi tuɔɔk. Ɛn jɛn ɛn i̱ ya yu liŋ a ɣöö thɛkɛtɛɛri puɔmä thɛkɛtɛɛri wanɛ yi̱k a cɛ na jiök i̱ Jubɛ i̱ yɛ da̱a̱th dhiet i̱ yɛ rɛy waŋ. Mi mi̱eth kɛ ni kuɔ̱ŋ dhuɔ̱ɔ̱r thi̱n. Kua̱r ji̱ East Africa ɛ refugees camp i̱ ciɛ wec. Kɛ wec mi wäkɛ lim mɛn i̱ wanɛ yi̱k a kɛ gath kɛ Jurkith dhilɛ go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ kɛ Jurkith ɛ wec wëë lim kɛ gath kä liɛl gua̱n i̱ yɛ president i̱ yɛ vice president. Dee wä la wec i̱di ɛn yɛn ɔ. Nɛn i̱ ya warɛgak ɛ nɛn thɛkɛtɛɛri ɛ former secretary wanɛ yi̱k a ɛn a jiök i̱ refugees camp in thuɔ̱k thuɔ̱k. Te ni lac thi̱n ɛ Jubɛ thämɛ dɔ̱diɛn mi te thi̱n. Anɛ Riɛk Macar kä riɛl rɔɔdiɛn kä gua̱a̱ wec mɛ ba tɛk wä bärä kɛn ɛ kɛn kɛ mac dee yɔ̱t kuɛ wec mi ci da̱k. Well, we are prepared, my friend. Whether jäl nɛy kɛ mec kiɛ ji̱ nɛy jäl kɛ mec, tɛk nɛy ɛn wec ɛmɔ thilɛ diw ɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ ɛmɛ ci wä lar ci thuɔ̱k lar. Ɛn dämɛ rɔɔdɛ woc dee wec rɔ mat kä refugees camp mɛ wani kä secretary. Ɛ wec ɛ pɛl jɛn ɛ wec ɛmɛ wec mi liɛl kɛn. Mi Riɛk Macar bi luny dee wec ɛ wec mi bi dak ɛn jɛɛn ruac ɛmɛ yɛ lat kɛ yɛ lat na jɔc ɛn jɛɛn. A wä lɔcdun inɔnɔ. Ɛn bɛ nɛy da̱ŋ rɛw bäkɛ nyɔk ɛ lät tɛ luaac ti ci Naath International Radio ci kɛn kɛ yuɔr yio̱w ɛn jɛɛn ɔ. Ɛn bɛ nyimaar Gogura, my best friend, ni cieŋ ni dhɔra ni ro̱l ciɛ laŋ ni kä Golden Wulaŋ. Mi lɛ nɛy a cɔɔl kɛ ciötdɛ mi gɔɔyɛ daap kɛ jɛ kɛ jɛ. Cɔalɛ Nyagai Tiɛm. Ɛn tämɛ cɛ rɔ bi cɔl i̱ Nyapi̱i̱ni Tiɛm kɛ ɣöö dhɔra mi cɔal i̱ Gɛy mi te jɔp ben biɛm. Mi lɛ nɛy wee rom thi̱n kɛ ciɛ Nyathol mëëdan jaathin ɛ thɔŋ ɛmɔ. Ro̱l ciɛ wa luaak. Rebecca Nyapi̱i̱ni Tiɛm, Rebecca Nyagai Tiɛm, dhɔra kä Gɛy jɔp ben biɛm, dhɔr in di̱i̱t. Lɛ nɛy a mat a bɛ na yic mi kɛ, I mean, kɛ thok jamɛndan. Ku ciɛ Nyathol ku la wä bäkɛ ɣath ɣath yɛ bäkɛ yio̱w wä tekɛ pi̱w ri kɛ pi̱i̱k ɔ ɛ Gɛydä. Ɛ jɛn guayɛ dap kɛ Nyapi̱i̱ni Tiɛm thi̱n. Ɛ jɛn guayɛ dap kɛ Nyagai Tiɛm thi̱n. Nyagai Tiɛm, Rebecca Nyapi̱i̱ni Tiɛm. Cɛ Naath International Radio America cɛ yuɔr yio̱w ti 100, I mean, cɛ yuɔr yio̱w ti $200. Here we go, Rebecca Nyapi̱i̱ni Tiɛm. Cɛ Naath International Radio America cɛ yuɔr yio̱w ti $200. $200. I don't know what to tell. Ɛ jɛn. Mɛn dɔ̱diɛn bä, cɛ mi emergency kä Nuer community, the emergency contribution, cɛ yuɔr piny kɛ yio̱w ti kuɔr. A yɔɔ mi nhɔk Kuoth kɛ gua̱a̱th cäŋ da̱a̱r a bi ben nɔ bi wäl tiaap, bɛ bɛŋ ɛmɔ bɛ ciɛk, kɛ ɣöö bäkɛ deposit kɛn yio̱w Rebecca Nyapi̱i̱ni Tiɛm, yio̱w Nyagai Tiɛm, kä bia ciötdɛ bia gɔ̱a̱r piny, kɛ ɣöö ram kɛl mi ba ciötdɛ wä ni̱i̱m kä fundraising fund mi ba puɔ̱t ɔ i̱ ruun. Ɛn jɛn kiɛ i̱ muɔlɔ. Ɛn jɛn ɔ. Thank you, Rebecca Nyapi̱i̱ni Tiɛm. Ci lɔcdä tɛth Nyagai. Te ni kɛɛl kɛ mal. Ci lɔcdä tɛth bä wä ci lät ɛ bum. Ɛ wä ci gat ciɛ ka̱m raar kä thi̱ji̱n. Kɛ ɣöö ci yio̱w yuɔr piny yɛn ɛ lawyer. Ɛ ci gat ɛmɔ cɛ päk ka̱n ɛ ti puɔt. Dee la̱r ji̱ tɛ luaac ci lät ɛ bum. Nyɛ wec läŋä. Nyɛ wec Golden Wulaŋ. Ɛ ɣän ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱ Gurä Nyapi̱i̱ni Tiɛm. Bi Kuoth ci kɛɛl kɛ ji̱ bɛ kuak ku diaal bɛ ɣä rialikä. Ɛn jɛn. Ɛn bɛ nyimaar mi dɔ̱diɛn mi te kä Australia mi ci kɔn yuɔr ni wal kä Naath International Radio America. Cɛ Naath International Radio America yɛ kɔn yio̱w yio̱w ti kuɔr ni kɛ 2017 kɛ pay bädäk. Kɛ tämɛ cɛ wee mi ci ci bi rɔɔn bol cɛ yio̱w ti 6000 cɛ kɛ la ka̱m gaat ti ca deport. Ci Naath International Radio America cɛ ŋot. Cɛ bi ŋa lɛɛl ɛ yio̱w kä tɔ̱kiɛn nyɔk ɛ yuɔr piny. Martha Jɔɔma Luaal, Martha Jɔɔma Luaal kä Melbourne, Australia. Cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ yuɔr kɛ yio̱w ti kuɔr dollar to Naath International Radio America. Martha Jɔɔma Luaal, thank you very much. Ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱ kä ɣöö ci yio̱w nyɔk kɛ yuɔr piny. Bi ciötdɛ wi̱i̱dɛ. Ciötdɛ kɛ Nyɛboth Ŋuany. Nyaŋ Ŋuany Cɔal mi cɔal i̱ Nyɛboth. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ɛn go̱o̱rä ɣöö bia liŋ kä bia ŋa̱c. A ku ce̱tkɛ tuar ɛ la tuar kɛ gat mi, tuar mi la tuar kɛ gat mi la cɔal i̱ Nyɛpal Yuel, Nyɛpal Lul Yuel. Ɛn ɣöö nɛnɛ, Junub ni gua̱a̱n ɣöö bia kuany Kuɔth, kɛ ɣöö bia kuany ram mi ce̱tkä ji̱. Nyɛpal Lul Yuel ɛ jɛn ni gua̱a̱n ɣöö dee ji̱n ɛ kuany Kuɔth. Kä ɣöö dee ji̱n ɛ kuany raan mi ce̱tkɛ ji̱. Junub ni gua̱a̱n ɣöö bia kuany ran. Junub ni gua̱a̱n ɣöö bia kuany Kuɔth, kä ɣöö bia kuany ram mi ce̱tkɛ ji̱. Tëëdi in tämɛn. Junubin Nuääri i̱ kɛn bi ka kuany ja̱a̱ni. Yecu Kritho ran Nadharɛth cɛ dämɛ tuɔɔk. Ja̱a̱ŋ tëë kula kuany kɔ. Dee nɛy ɛ kulɛ ben päl ɛn tämɛ ɣöö ci nɛy na bi jakä kuany i̱ bi kɔn diaal pa̱a̱r dee wec. I̱ ja̱ŋ bi nɛy ɛ kuanydɛ. Kä kɛ kɛn ja̱a̱ŋ tëë kula kuany kɔ. Junub ni gua̱a̱n ɣöö bia kuany Kuɔth, kä ɣöö bia kuany ram mi ce̱tkɛ ji̱. Cɛ bi tuɔɔk wut jäŋä. Bakɔ tetdä cɔ liɛlu yɛn ɛ Nuääri ku tɔ̱tɔ̱ ɛ cia bi nyɔk. Kä cäŋ ɛnan ɛ cakɔ liɛlu ku ŋɔth ɛ cɛ ku thuɔ̱k ɛ cakɔ pek ɛ jek. Ci nɛy bi jakä kuany bi ji̱n ɛ citizen ɛ puc kä South Sudan, but bakɔ liɛlu nyuɔ̱th mi cɛ rɛ kɛ ral kuɛt. Ɛ ɣän ci bɛ rɔɔn bol kä Naath International Radio America here in USA.